Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tiyende mosunga nthawi, madoda. Zikomo kwambiri. Our guest of honor, Honorable Bright Msaka, our Bishop Chaima, our Excellencies, Right Honorable Dr. Jane Ansah, Mama Joyce Banda, and Honorable Dr. Usi Ulemu wanu, Ngwenyama, and our Queen, receive your ulemu. Pepani mwina ndiponyeza protocol. It's my first time to speak. Moni, abale ndi alongo. Poyamba ndikuthokozeni kwambiri pokhala nafe tsiku la lero limene tikupanga chiliza cha okondeka anga Dr. Saulos Klaus Chilima. Kunena zona, ngakhale padutsa zaka 2 ndi masiku 3, ndidakali olemedwa, wofowoka komanso othodwa ndi imfa ya Achilima. Dziko lopanda Achilima ndi dziko lolemetsa. Komabe ndinachiona kuti mwina mwayi woti ndizathokoze zomwe zakhala zikuchitika zaka 2 zadusazi sindikupezanso, ndi ndilimbe mtima ndibwere pano ndithokoze kwa anthu osiyanasiyana amene atikuta zaka 2 zapitazi. Ineyo ngati mkazi wawo ndinali wodala kwambiri kukhala nawo zaka 25 bambo aja, moti thank you. Oh, thank you. Excuse me. Moti ndimaona kuti unali mdalitso kwambiri pamoyo panga. Ndimawakumbukira a Dr. Saulos Chilima osati ngati vice president wa dziko, koma ngati mkhristu wodzipereka kwa toto moyo. Nasangalala ndamva Ambuye akunena mawu omwewo ngati kuti anaona zomwe ndinakonza. Ndimawakumbukira Achilima ngati mwamuna wodziwa kukonda ndi kusamala banja lake, munthu wodziwa kukhala bwino ndi anzake, munthu yemwe amadziona kuti ndi wantchito chabe, komanso munthu amene anafera dziko lake. Kwa dziko anali mtsogoleri, kwa achinyamata anali muuni, kwa Amalawi tonse anali chiyembekezo chathu, koma kwa ine ndi anawa anali mzati athu. Pamene dziko limaona mfana oganiza bo, osaopa, osatopa, osafowoka, ine ndimaona munthu wansangala, munthu wachikondi, munthu wachifundo, munthu wodzichepesa, munthu wothandiza anzake osayembekezerako china chilichonse. Koma kuposera zonsezi, Achilima anali munthu wachikhulupiriro. Ubale wawo ndi Mulungu Ubale wawo ndi Mulungu sunayambe chifukwa cha ndale. Andi amene atimaona akupemphera sikuti amapanga zimene zija kuti azizionetsera. Chikhristu chawo chinali maziko amene anamangirapo moyo wawo. Tsiku lina lililonse, osatengera ntchito zawo kaya kuti chikuchitika ndi chani, amakatenga mphamvu kwa Mulungu. Amapereka nsembe ya misa tsiku lina lililonse. Olo tipezeke kuti mwina tikupita kumaliro a anzathu achikatolika komwe kuti akakhale misa, mwina misayo iyamba 10 koloko mamawa, Achilima amapitabe misa yawo ya mamawa ya 6 koloko ndikukapempheranso ina ya 10 koloko. Ine ndikafunsa kuti, "Ah, koma simukanatha kungopita misa yomwe ija?" amati ayi, zolinga ndi zosiyana. Zoti misa inali chinthu choti chimathandiza kukhala moyo wa ukhristu kwambiri. Ambiri amafunsa kuti amakhala duu, amakumana ndi zosiyanasiyana, koma amapezeka kuti anthu akukhala nawo bwino omwewo kuti akuwazunguzawo, koma lankhulo lake ndilosavuta. Ankapemphera munthu uja, kudzuka 3 koloko mamawa kupemphera, kupanga manovena, kusala. Mazuwa mamuna osala. Ndikukumbukira 2014 titasala pang'ono kukavota, anazandiuza kuti, "Ah, ine ndipanga fast ya Estere." Ine ndata nthawi sinadziwa kuti fast ya Estere imayenda bwanji. Ndi ndata ndipanga nawo. Tinakhala 3 days osadya, osamwa olo madzi. Tsiku lomwe amamasula ndi tsiku lomwe tinakavota. Ndimaona pali chithunzi china chake amaoneka atawonderatu tsiku lomwe ankakavota ija. Inali Estere imeneji. Munthu uja amapemphera, ankakhulupirira Mulungu, zovuta zawo zilizonse amasiya kwa Mulungu. Anthu akawukira amapemphera, anthu akapanda kuamvetsa amapemphera, anthu akachita chipongwe amapemphera, anthu akazunza amapemphera. Ndipo mpemphero mmenemo ndi mmene amapeza zisomo zochuluka. Ngati mkazi wawo nditha kupereka umboni za mmene chikhulupiriro chawo chinandisintha ndine ndemwe, chifukwa ndinaona kuti chikhulupiriro sikuyankhula chabe, koma zomwe umachita, zomwe mmene timakhalira. Achilima anandithandiza kukhala the best version of myself. Ankandilimbikitsa pamene ndikuzikayikira, ankandifunira zopambana nthawi zonse, ndipo I was blessed to have been loved by him. Anthu amanena kuti omwe amadzala mtengo akudziwa kuti sadzakhala mu mthunzi wake, ameneyo wamvetsetsa cholinga cha moyo. Achilima anamvetsetsa cholinga cha moyo wawo. Nthawi zonse amakhala kuganizira mibadwo yakutsogolo, amalingalira za dziko la Malawi, amakhalira kuganiza kuti kodi miyoyo ya anthu ovutika m'Malawi muno tingayitikonze bwanji. Matusi kuti iwowo analibe mavuto, ayi, anali nawo. Azichemwali awo apa anena kuti makolo awo anamwalira iwo aja ali ang'ono. Mayi awo anachita ngozi ya galimoto achilima ali mnyamata wachichepere. Galimoto munali anthu 4, azichemwali awiri anali apaja, Achilima ndi mayi. Mayi anamwalira, azichemwali anali achikomokere. Achilima ndi amene anatuluka mgalimoto ndikuyamba kusaka anthu kuti awathandize, chinthu choti kwa mwana wang'ono choopsa, choti chitha kukusandutsa munthu ongokhala waukali, wotopa. Koma iwo sanalole kuti mavuto kula payekha. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa Sanaiwale zokhoma za moyo. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani. Ndipo chifukwa chodziwa mavuto amenewa, pamene anapanga chiganizo kuti omwe anthu apatsa anti ambiri tinkaona ngati waja adzakhala president. Ena moti timasinkhasinkha kuti kodi akanakhala president, upresident wawo ukanakhala wotani? Koma ine chimandiwaza sichinali chiyembekezo choti azakhale president, koma kuyamika kwawo kuti Mulungu anabweretsa pa vice president, vomera kuti ine ndine vice president Takulandirani ku AMTV wa dziko, ndigwire ntchito pomwe Mulungu wandiyikapa. Ndipo amayesesa mnjira zosiyanasiyana kuti alimbikire, Takulandirani azipereke mwathunthu, koma ndale zinawazunza. Takulandirani ku AMTV Malawi. Mumadumphi mpaka nakumangidwa kumene. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani ntchito, koma kuti amagwira mwina pena mopambana, anali mtengo wautali zedi. Muzonsezi sanatope kutumikira, sanasiye kukonda Malawi, sanateye chikhulupiriro kuti Malawi atha kutukuka, mpaka na tsiku lomwe anamwalira pa 10 June, pamene timakuwakumbukira lero. Nanenso ndati ndiyamike kuchokera pansi pa mtima kwa anthu onse amene anatithandiza mu nyengo yowawa imene ija, anthu amene analowa ntchire kukasaka Achilima. Namva kuti Ahitesh Anadkat anatumiza ndege. Anthu ndi ambiri, kuti ndatchule sindikwanitsa. Ndithokoze anthu onse amene munapemphera, chifukwa ndi Malawi anapemphera. Tinali ndi chikhulupiriro kuti apezeka amoyo, koma amati Mulungu salakwitsa. Chikondi chomwe munationetsa pamene paja ndi cha mtengo wapatali, ndipo ife akubanja timayamika kwambiri mpaka na kalekale. Ndithokozenso aboma, mabungwe anzathu osiyanasiyana. Ena anayankhula representing azinzawo. Mwatikuta nthawi imeneyi, mwatithandiza kwambiri munjira zosiyanasiyana, ndalama, kukhala nafe, kutithandiza maganizo. Mundilole nditchule kampani imodzi yokha ya Press Trust yomwe inapereka 50 miliyoni kwacha nthawi ya maliro ija kuti tilowese kuchilizachi. Iwo anali ndi masomphenya oyang'ana kuti tizafunika chimangidwe. Iwo anachiti tizamange mausoleum, mwina nthawi imene tisakudziwa kuti atazatithandiza aboma, koma ndalimbikitse a Press Trust kuti ndalama imeneyo yalowadi ku mausoleum ya Chilima. Zithandizo zakhala zikubwera zosiyanasiyana, mapemphero, kutigawira mawu, komanso kutikuta pamene mphamvu zinatithera. Chifundo chanu chinatikumbutsa kuti umunthu udakalipo. Ndithokoze atchalichi, makamaka achikatolika, kuyambira apapa athu, anuncio athu, mabishopu athu, ansembe athu, masisteri athu, a religious ndi akhristu eni ake. Zikomo chifukwa cha misa zochuluka zomwe zinaperekedwa kuyambira nthawi yomwe ndege ija inasowa mpaka na lero, misa zoti zili ma hundreds of misas. Chonde musasiye kuwapempherera Achilima pamodzi ndi Mayi Shanil, Alapkeni, Akapeni, Achimaneni, Akanyemba, Asambalopa, Aselemani Ngwirinji ndi Aidini. Mapemphero anu amatithandiza ndipo amathandiza mabanja anzanga onsewa. Ndikuthokozanso tchalitchi chachikatolika pa mapemphero amene munapanga aja. Panali maphunziro ozama amene anapezeka kuti akutithandiza chisoni chitatipanikiza. Munatikumbutsa kuti imfa simathero a zonse. Munathunzitsa mitima yathu komanso mitima ya dziko lomwe linali losweka mtima. Munali potsamira pa banja komanso Amalawi, ndipo mwapitiriza kutisamala mpaka lero. Ambuye, takumvani. Imfa ya Achilima, maphunziro ndendo osatha. Lero taphunzira za phiri. Naye nsanaganizirepo kuti phiri lija nalonso linali ndi tanthauzo. Zikomo. Ndithokozenso Amalawi anzanga amene tidasakasakabe chilungamo cha imfa imeneyi, kuti mwina sitimakhutisidwabe ndi malipoti amene timalandira m'mbuyomu. Anthu olimba mtima amayima nane ndi anthu ena onse amene timati yayi, koma pali mafunso awa, pali mafunso ali, pali mafunso awa. Ndi ndikuyamikeni nonsenu, chifukwa pena umati ukangoyerekeza kutsutsa, umapeza kunyozedwa, kukumana ndi zosiyanasiyana, koma tinalimba mtima. Nde kwambiri nditengerepo mwayi wathokoza Professor Arthur Peter Mutharika potsegulanso kafukufuku wapadera woti atiyankhe mafunso athu. Tayilandira inquiry imeneyi ndi mzimu wachiyembekezo, osati chisokonezo ya, ndipo tikukhulupirira kuti zambiri tidzazimvetsa bwino akamaliza. Our desire is not vengeance. Our desire is truth, because truth honors the living and dignifies the dead. Ndithokoze boma la Malawi pa zithandizo zonse zosiyanasiyana zomwe mwatipatsa mzaka 2 zapitazi. Ndikudziwa kuti lamulo limaperewerabe pa imfa za dzidzidzi, moti anthu samadziwa kuti atani nafe, kodi kodi nthawi yomweyo zinthu zasintha. So aboma, zikomo kuti mwatiyang'anira zaka 2 zimenezo, ndipo tithokozenso a professor kuti akupitiriza kutiyang'anira. Mwina mopempha kuti kutsogoloko nkhoza kuzatiganizira ka museum ka Chilima, komanso ngati kuli kotheka tsiku lapadera lowakumbukira. Tiyamikenso Amalawi a mitundu yonse pa chikondi chanu pa Achilima, umene uli umboni wakulu wa mphatso za Achilima. Ndikuthokozeni Ngwenyama. Leadership ya Achilima munayizindikira kuchokera patali. Munasankha kukhala MP yanu ndipo munasula kuti akhale mtsogoleri wabwino wa Malawi. Ndithokozenso Inkosi ya Makosi Mbelwa 5 chifukwaso anali anzawo. Ndithokoze mafumu nonse amene mpaka na lero mukubwerana kuzakhala nafe. Mafumu akuluakulu, tikuthokozani chifukwa cha chitsogolerano ndi support yomwe mumapasa Achilima. Mundilolenso ndathokoze Achilima eni akeyo. Ndathokoze pokhala mwamuna wabwino. Ndathokoze pa zonse zomwe amatichitira. Ndathokoze chifukwa cha chikhulupiriro chawo chozama. Amatipasa chitsanzo chabwino kwa ana athu. Komanso ndathokoze chifukwa cha kulimba mtima mu zovuta. Ndikuwathokoza polosera Malawi wokomera tonse. Ndikuwathokoza pokonda dziko lawo ndi pakukhala nzika yamphamvu. Koma makamaka ndikuwathokoza potilozera kwa Mulungu mu moyo wawo komanso muimfa. Ndiloleni ndingokumbutsa kuti aChilima anamwalira ndi korona m'manja. Ndi miracle. Ambuye anena munthu uja anali mwana wa Mulungu. Koma zonsezi ndi chabe opanda kuthokoza Mulungu. Ndipo yamba ndithokoze Mulunguyo potipatsa mphatso ya Saulos Klaus Chilima. Ndikuthokozani Ambuye potipatsa zaka zomwe takhala nazo. Ndikuthokozani pa chimwemwe chonse anatibweretsera, miyoyo yonse yomwe anakhuza, chiyembekezo chomwe anatisiyira. Zikomo polola Malawi kulawako utsogoleri wawo. Ngakhale tikanakonda kuti tikhale nawobe, tikuyamika zaka zomwe munatipatsa nawo, poti malemba amatikumbutsa kuti zabwino zonse zimachokera kwa Mulungu. AChilima analidi mphatso, ndipo ngakhale moyo wawo wa dziko lino unatha, mbiri yawo idakakulirabe. Ntchito zawo zidakabereka zipatso. Kaganizidwe kawo kadakafalabe, ndipo masomphenya awo adakapitirira. Dzina lawo lidakapereka chiyembekezo. Mbiri ya aChilima ili ngati dzuwa loti salozerana, ndipo olo munthu mmodzi atatchinga dzuwa ndi mkono wake sangaphimbe. Tiyeni tiwalemekeze aChilima pogwira ntchito zachifundo, pokonda dziko lathu, pogwira ntchito modzipereka ndi mokwaniritsa cholinga cha Mulungu pa ife. Mzimu wa malemu Saulos Klaus Chilima uuse ndi mtendere. Kunali Sau Chilima ku dziko lathu la Malawi, anali nzika ya mphamvu. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.